أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. Manga pagali ku a manga Muslim, mbitialan tanu menem saguna su kaped kanu makabatal atawa ka makabinasa kanu puasa. Kaisa den a makabinasa kanu puasa na su kakan, kainem, endu su kagkayuma nu mama kani kayuma nin kanu malemag u Ramadan. Ugaid na su kakan enggu su kainem, na amaika nalipatanan ta sa nakakan ta, nakainem ta, da ta malugur i mipuasa ta, patalus ka den su puasa nengka, ka da mabatal i entu ba a puasa. Ugaid na amaika su kayuma ta na nandalemetan ta kanu malemag u Ramadan, makapanambi ka ka masela a dusa. Ka di menem matalima na akal i nalipatanan nengka i puasa. Dikena mana entu i kapaginem enggu kapegkan sa nalipatanan, na matalima na akal i malipat su taw, kagina da kaped nin. Ugaid na amaika su kagkayuma nu mama kani kayuma nin, na di matalima na akal i kalipatanan, kagina dua kanu den, na di den matalima na akal i nakadsayangan kanu den dua sa lipat kanu den tanan. Entu i kapegkan bu antu enggu kapaginem a nalipatanan, patalus ka den su puasa. Ugaid na amaika ya ku ibatal sa puasa ku si kayuma ku, na marakel i bitiala nu manga ulama, ugaid na ya den mapayag a bitiala nian, na makasambi ka a mama sa 2 ulan a tundug-tundug. Sa di mapakay lebatan nengka ka pedtatalusan ka den i 2 ulan antu, sa satiman bu antu a puasa a nabinasa sabap sa kinagkayuma nengka kani kayuma nengka. Ikadua a makabatal sa puasa na al-qay'u amdan, amaika pidtibaba su kabanguta. Amaika pidtibaba nu taw su kabanguta nin, mabatal su puasa. Ugaid na amaika kena bun pidtibaba, ka aden manga taw a linemalakaw, ya nin kinauma sa walay na langut, nanguta, kena nengka pidtibaba, amaika makagaga ka pon, da ka pon kawi na bagel, patalus ka den su puasa nengka, ka da mabatal su puasa. Ikatelu a makabinasa kanu puasa, na ma wasala ilal jawfi amdan, langun a lemudep sa lawas nengka, sa nageram nengka, sa dikena sia bagukit bu kanu ngali, ka aden antu na sia pan mukit kanu ugat, mana su taw a dinextrose, na batal su puasa. Na lu ka ba ilay, imbidaya su kapanguta sa kena pidtibaba enggu su makaludep sia sa lawas, ka ya bu pakabatal besen, na langun a sia sa liu a iludep nengka kanu lawas, batal su puasa. Sa apia dikena sia minukit sa ngali, maitu ba sa sia antu sa ugat mana su dextrose. Ugaid na amaika su taw, ka lu sa ludep den nu lawas nin ka beliu, maitu ba i upama nin sa kabanguta, na di mabatal su puasa u kena pidtibaba, kagina amaika su lu sa ludep ka beliu den, di den makabatal, ka u makabatal bu kapasangan tanu a ulipen nu Allah, ka di ta makaudu, kagina su tai na lu bu pun sa ludep, na entu ba i langun-langun a lemiu sa kanu lawas, di mabatal su puasa, ugaid na su langun nu sia sa liu a iludep nengka kanu lawas, na entu ba i pakabatal sa kanu puasa. Ikapat a makabatal sa kanu puasa, na al-haid, amaika su babay ka nauma na gay nin. Na apia pan 5 ka minutos, 1 ka minutos i kapembuka, nauna su kinahaid u babay, da makadunggu su kinapuasa nin. Atawa ka su mama napalian taman sa na-collapse, atawa ka pinunaw, da den tanu rin kanu nanggula, na batal su puasa. Ugaid na amaika linemiu bu su pali, da bun nageram nengka, pena na kinaliu nu lugu nengka bu, da patalus ka su puasa, kagina gagaga nu lawas nengka. Ikalima a makabatal kanu puasa na ar-riddah. Amaika i-declare u taw den i dikena den sekanin Muslim. Na dikena ya bu nabatal a puasa su puasa nengka ba antu a nauma nengka, ka langun nu puasa nengka, atawa ka langun den na simba nengka sa Allah, na ibertanan ba entu ba na batal. Na Ikanem a makabatal sa kanu puasa nu taw na nuzulul madhi bimulamasa, amaingka aden linemiu kanu babay atawa ka ku mama sabap sa aden antu na mindurugud silan sa kena mapia a kalubur na aden linemiu, atawa ka pinangus na amaingka aden linemiu na batal su puasa. Na ngin a ikapitu a makabatal sa puasa? Su kangguniat u taw sa pembuka. Kagina di mapakay a engguniat i taw sa pembuka ka nakabuka ka. Kagina su niat na rukun a kapuasa. Sa ikaisa a rukun nu kapuasa na makaniat su taw sa amaingka Ramadan i pebpuasan na unan a di pan makasebang su fajar. Ka amaika sakali na kangguniat su taw ka nakasebang den su fajar, na tanuri ka ka su Ramadan na da den malut su rukun, na ya bu mapakay a engguniat sa nakasebang su senang, na amaingka sunnat i pebpuasan. Ugaid na amaingka Ramadan, wajib faradu i pebpuasan, nasisita di pan makasebang su fajar, makangguniat den su taw a pebpuasa. Kagina ka maitu, manga pagali ku a manga Muslim, na piapianan tanu i puasa tanu, ugaid na nia ba kinadsinantal ku lun salkanu, na aden pamun pimbibidayan nu manga ulama, ugaid na di tanu den malakay edsinantal sabap sa kasimpit a uras. Ikadua, na langun a nia ba na aden tanan dalil nin sa hadis atawa ka Quran, di tanu bun magaga edsinantal sabap sa kasimpit a uras tanu, ka nia bu lekami, na ya mapia a taw na su sagay a 24 ka uras. Na apia pan 10 ka minutus bu, na menggay sa uras a kasagut nin kanu agama, di ka den belakay belu sa madrasa, bagilay ka bun mambu sa kape-Facebook, na ya menem temu u gagaga nengka bagilay isupak sa agama, ya nengka pan di gagaga bagilay i pembalasan kanu Allah, enggu nia bun ba i inisugu nu Allah, na pagan-paganayan na kapangagi kanu agama nin na agama Islam. Kagina ka maitu, sumpatan tanu bu menem i kambitiala tanu sa Ramadan, sia bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.